public singna aikoi da lana uri base aikoi di nga yoliba aikoi ga ade ngami singa di afaba mari adum lai haiba moina nga poraga aikoi nga yoli ne ba ko aduga masali sida aikoi na samaina mogi mela si thingi haibagi da makta aikoi bulana pauthok pagi maram di aikoi ne mela thingje bagi maram si su hairi sine leibak sida hojik tangdu laita da ba adige santi purak pangam dana lairiba sigi damakta sangai baboda miyamna kano tawgide ko aduna maram oirakanda akoi Keithelgi oinasu ungadana akoi hojik tangdu laita dana lairiba mayamse sigi khalaga yaragadi handokpi awana kaya ama khangdana akoi lansiga mayongladana akoi Keithel siraga lairibane bako asida akoi hojik tangdu laita the phiyamjida akoi Keithel siraga laiba maram oiraga handaki melate handokpi na haijabani aduga tasegna melada mayam government pirakpa baman ahongmada man phangandana chab sarkar lepidana praja miyamu nungai hange awabade kange habde nate melada leppa man chutpati wange adu maram oina melagi manduda praja akhona yonjari mandagi hena moina wangi banebako adubu wangu wangda tosokga leibaki pothok thokbaji kachu kai di sahi mada moi pharma singna puthoga sakobda tawbuda koi kaimta thingde bako adubu huji lalakshida handan Keithel siraga lairinga da handan mela tha khudi ki batayon khudi tawsalaga di awaba laitaba la laitaba tangdu laita phiba mosu lairena mayam khallani adu huji lan maraksida prajana wari maraksida Keithel so aduki batik daita lawraga awana kaya je charuk yaraga laibani charuk yaba la ku batamida mela se handok piu na haijabani masida Ngayonbi Singbu Lanna unanaba masa gi tek nattaba singna dana khoi pauthokna hona badudi khoi Ngayonbi singna nga gi maramda khangi magi cheta laiba mina magi maramda khangani ai ge maram khangda mina akoi khut thingden badi khoi yaning de bako aba taseng da jen Manipur da amana ma taw magi mathau dagi hendokna atop mathau da khut thingden bagi chana bise mai thadoksi aduga loina na khoi Manipur da tangdu laita phim oirakna ba hona bada Keithel lawba daita se adum lawdana lai huji su lawgani praja myam su lawbiraga tangdu laita ba shanti parko phum oirakanda khoi matam sakhot pa do laksaga da bani tangdu laita lainde ai ge khudong chaba khagi damakta akoi khara mi khujok khara na tawning ba to bagi chana bise akoi hantok si ai ba Manipur pham masi tang thamja